Mae rai chi ddall un peth. Da chi'n lwcus iawn i fod yma rwan. I gael cwrdd â fi. Ia, nid fi sy'n deud, pobl eraill sy'n deud. O, mae'n ffaith. Mi ydw i'n fardd mor enwog, ma'n nhw'n siŵr o godi cerflun i mi, cyn bo hir. Yn y llyfrgell gen, ella, neu ym Mhant y Celyn. Fy'n alynia ohona i ym mhob adeilad pwysig yn y wlad, gewch chi weld. Oes, mae yna feirdd eraill wrth gwrs, ond dwi'n gwybod, ac mae'r Meirin yn gwybod. Fedar am deud dim byd yn gyhoeddus wrth gwrs, ond, wel, mae'r gynghanedd yn dod yn gwbl naturiol i rai. Dim rhai, fi. Y goron? Y goron? Fyddwn i ddim isio ffasiwn beth heb sôn am ddwyn un. Na, y gadair ydy y gystadleuaeth. Wyddwch chi, fod cerddi'r goron ddim yn hyd yn oed y gorfododlu. Dim cynghanedd, lly. Just casgliad o eiria. Da chi wedi gweld rhai o'r beirdd ifanc ma'n barddoni am ryw weithredoedd cnawdol neu mynd i glybio neu ryw ferchaid yn trio barddoni am y blew ar ei coesar i'w rwts felly? O, mae di mynd chi. Na, y gadair di'r un. A dwi ddim yn meddwl y dylai'r Eisteddfod fod yn rhoi coron i neb beth bynnag. A deud y gwir yn onast, falle wneith o les i'r Steddfod i beidio rhoi coron i neb o gwbl. I bobl gael gwybod be ydy barddoniaeth go iawn ynde. Felly na, nes i ddim dwyn y goron, ond mi wna i ysgwyd llaw pwy bynnag nathlwch. Mae'n gorfod bod yn un o'r lleill, y melangell pwysig na sy'n meddwl bod hi'n frenhines, neu'r jolpan wirion ifanc gres na sy'n cwyno am bob dim. Efo nhw, ddylsa chi fod yn siarad, nid y fi. Gynnau bethau gwell i wneud. Gynnau gynganeddu i wneud. Sgiwsiwch fi.